So we're now on to episode 7 of TharnType. So we're past the halfway stage. Now I'm waiting for one of Tharn's ex-boyfriends to turn up, because you know that's about to happen. We're about to meet whichever one it was. I'm gonna guess it's the one he lost his virginity to, because that feels like he knows that person more. I could be wrong. It could just be an ex from before, but we only really know about two, and one of them's already in the story. I want to see a bit more of the side characters, because they've been very heavily focused on TharnType, which is great because they are fantastic actors, the two guys playing them. But when it's so heavy with them, you need a sort of break, a bit of levity. And Techno is more or less just designed now. He's relegated to the sidekick who's really funny, the jester. I just want to know a bit more about the other characters. I want to know a bit more about Long, because he's, in my opinion, very clingy and infatuated with Tharn. I think that's going to lead to some dangerous territory. There's always the bad guy in this. And also, with the girl who Type was starting to see, is she going to turn back up? I don't think so. They didn't write her character to be malicious, but she might just reappear. Something's got to come about that. I just want to see, because TharnType is great, but sometimes it's just very heavily focused on them making out and fighting, and that's great, but I want to see a bit more character development. I mean, Type has come out to Tharn now. He's starting to understand very slowly his sexuality and become more comfortable with it. He has really grown, considering the first episode, but they're very heated. I mean, these are two young guys, so I expect it to be heated, but I just want a little bit more development. So we're going to get straight into this. And we're straight into Techno. ช่วงนี้พวกมึงสองคนดูสนิทกันดีเนาะไอ้ไทย Oh yeah, that was his friend. มึงมีแฟนแล้วเหรอวะแล้วก็มึงไม่ต้องโทรไปบอกขอโทษไปก่อน Just don't call her. Just มึงไม่โดนมันด่าผู้ชายแน่ yeah, just let it go now. ว่าแต่แฟนมึงคือใครวะแฟนมึงเป็นใครวะ I wonder who the two least subtle people in the room are. ทำไมกูต้องบอกพวกมึงด้วยวะ Go on, Techno, ask. ว่าด้วยเรื่องของแฟนมึงไอ้ไทย No. ถ้ากูเดาไม่ผิดคนคนนั้นก็คือแฟนของมึงหอยไทย It's to your ใช่ left. ว่ามึงแดกน้ำเข้าไปเถอะแฟนของมึงไอ้ไทยคนคนนั้นก็คือหายว่าทำอะไรตั้งแต่เช้าเยอะแยะวะงั้นพวกมึงคุยกันต่อแล้วหนูที่มึงถามเมื่อกี้เนี่ยมึงเข้าใจถูกแล้ว Should he have told him that? Is Type okay with that? คือพวกผมสองคนจะมาลาออกเฮ้ยลาออกเลยวะคิดดีๆก่อนเปล่าใช่พี่พวกผมอ่ะจะย้ายไปอยู่ด้วยกัน He's not even hiding it anymore. บอกว่าผนังมันบางอ่ะพวกผมทะเลาะกันก็เลยเกรงใจ Ah. ย้ายไปอยู่ด้วยกันน่ะหนักนิดเบาหน่อยเห็นมาตั้งแต่ต้น Are you crying? ดีใจด้วยนะ Don't think he meant to do that. น้องไม่ได้แต่งงานหรอกกูก็เหมือนพ่อที่ส่งลูกสองคนเข้าประตูวิวาห์ He's so strange. เขาหันมาสนใจเรื่องของคนใกล้ตัวมึงสักทีวะ ใครวะ He's right in front of you. มาด้วยชัวร์
You had to say in Korean, didn't you? กูแค่ดีใจอ่ะที่มึงยอมบอกให้กู Well, he didn't let you. You just kind of told him. ยังไงมึงต้องรู้ป่าววะมึงไม่ต้องรู้สึกขอบอกขอบใจขนาดนั้นก็ได้ Okay, that's a big step in Type's character. กูยังไม่อยากบอกใคร Even to allow anyone else to know. I mean, that's a big, big step for him. กูย้ายหอเสร็จอะไม่ได้เจอหน้าแม่งสักเดือนก็ดีไอ้ลูกหมา Yeah, okay, you're gonna miss him. A whole month away, and all you're gonna think about is your boyfriend. ถึงมาแหกปากตรงเนี้ยสู้พ่อไม่ได้สมัยหนุ่มๆไม่ต้องใช้เงินสักบาทสาวๆนี่เดินตามเป็นพวน Yeah, okay. สาวที่มาดูเมียพ่อ I feel like this poor guy has no idea what he's supposed to be doing here apart from staring at Type. He obviously likes him. I thought you were happy to have a month away from him. ฮัลโหลคิดถึงกูดิ Yes. คนตีนนะมึงอะเป็นห่วงกูหรือไง ทั้งห่วง Like he's swaying from side to side. You always do that when you like someone. When you're young and you like someone, you always sway side to side. ตอนนี้กูเจ็บจะตายอยู่แล้ว Yes, you really do. You really do love him. Ah, look at that. แล้วตอนนี้อ่ะตอนนี้ก็คบกันแล้วอ่ะเฮ้ยข่าวดี He's telling everyone. I thought Type said to only tell Techno. เอ้ยทานอาทิตย์นี้น่าจะไอ้ซานนะไปด้วยกันไหมนี่พี่ซานกลับมาแล้วพี่ Okay, this is an ex-boyfriend. มาเป็นเดือนแล้วมั้งอาทิตย์นี้อาทิตย์กินข้าวแล้วจะของฝากมาให้มันฝากมาบอกว่าถ้าแกว่างไปเจอกันหน่อยมันคิดถึง ดีนะมึง I worry that he's in sandals. Just so he ให้ doesn't ยิง fall. หลังนะมึงมองกูแปลกๆมาตั้งแต่วันก่อนแล้ว It's because he's attracted to you. That's so weird. It's so uncomfortable, his acting. ยังอยู่ผู้ชายไม่เคยเปลี่ยน He hasn't done anything to you. You open your mouth again. You are one of those people. ใจเย็นแล้วกัน That was... I don't know how to take this whole interaction. เอาของมึงยัดใส่ท่อเรื่องตายหายไหนไป เฮ้ยเอาเก็บไว้ดีกว่า Okay, do you know what? All the progress that he's made just goes out the window with this crap. ตราบใดที่มึงไม่ได้เป็นพวกนั้นนะกูไม่ได้ดัง I bet he is one. กูเป็นพวกนั้น Yeah, see? กูจะไม่ขอให้มึงเข้าใจนะ It's not his place to understand. It's just will he accept you or กูรู้ not? ได้ว่า แต่กูแค่ต้องการให้เพื่อนสนิทกูสักคนอ่ะรับหนี้สินด้วยกูไปให้ได้แต่กูขอมากไป อะไร ก็ไม่มีอะไรอ่ะกูแค่ถามว่าเป็นไงบ้างก็ดีที่สุด Oh, he hasn't spoken to him in a while then. ฝรั่งแม่งมาบอกว่ากูโซฮอต แล้วมึงทำไงอ่ะ Hmm. มึงคิดว่ากูทำไง กูไล่ให้เอาของมันอะไปยัดท่อ แล้วก็ไล่ให้ไปตายดิ กูไม่รู้อ่ะว่ามึงอะโซฟ I can't even enjoy this moment. มึงอยากโดนตีกูในทีที่เจอหน้าไหม It's just, ugh. ไม่เอาแล้ว กูก็คิดถึงมึงเหมือนกัน See, now moments like that are sweet, and I wanna. Oh no, that was sweet. You have to give it to him, and the smile. ที่ตั้งบอกมีงานที่มหาลัยไงทำไมถึงบ้านก่อนต้าล่ะ อ๋อ คือพอดีงานที่มหาลัยที่มันเสร็จเร็วกว่าที่คิดอ่ะ พี่ก็เลยรีบ Shouldn't lie. Oh, does he want to know
he thinks his brother thinks the food tastes nice. ทำไมมองพี่แบบนั้นน่ะมันก็อร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ They're not พี่รอเล่น blood brothers, are they? They're not ก็ blood พี่บอก related. ถ้าจะทำอะไรมาพี่ก็กินทั้งนั้นแหละขอแค่ตาเป็น But if they คน are ขอเรา Tom is showing a bit more affection than is necessary for a sibling. ว่าแต่เมื่อไหร่ตาหายเบื่อแล้วตาวาดรูปให้พี่รูปหนึ่งได้ไหม บอกแม่กันด้วยนะ Does he have to get a boat ได้ back ครับ onto พ่ the อ mainland? เดี๋ยวถึงปุ๊บจะโทรรายงานปั๊บเลย ให้มันจริงมองอะไรวะ ไปได้แล้ว Are you looking for your friend, the one you treated like crap? I wonder if he's gonna be in any more episodes. น้องมันก็พูดถูกของมันนะ Yeah, แกน่ะให้ท้ายน้อง way too much. Let children make พอ mistakes. ได้ทายน้องมันตรงไหนอ่ะ ก็แค่พูดไปตามเนื้อผ้า และแม่วันนี้ทานไม่กินข้าวเย็นนะกลับหอเลยอ่ะ I'm sorry, you just dumped your family. อ้าว Okay. Why is he in an oversized shirt? He's so pale. Coming from me. Ugh. มาช้าคิดพอเจ้าของ That's literally what you did. ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ Mm. Yeah, Mew, who plays Tharn, is a really good kisser. And you can really see that. I mean, he goes all out. คิดเหรอกูจะบอกเขาว่าเราคบกัน Hopefully, in the future, I mean, the things you say. ก็หวังไว้อะแบบที่ไม่ควรจะหวัง งั้นเอาเป็น I thought he just looked at the camera there. ปลาแซลมอน แล้วก็ซูชิหน้าอย่างละ2ครับเราเข้าปะไม่ต้องหรอกแต่กำลังกว่างั้นเอาเป็นซูมิโซะ2ครับ That's not that much. That's actually. That's easily doable. อยากกินไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องมาง้อกูด้วยวิธีมุกมิ้งแบบนี้เลยไม่ใช่ผู้หญิง ที่กูง้อมึงอ่ะ ไม่ใช่เพราะมึงเป็นผู้หญิง แต่เพราะว่ามึงจะเป็นแฟนกู นอนเป็นบ้านเลยนะมึงรอกูนะไม่ไปก็ได้มึงห้ามพูดอะไรของเขาก่อนนะเว้ย Are we going to see that lady เอา again? มาพูดเลยนั่นน่ะในงานเขาก็ใจ Yep, we are. ไม่ไหนกันนะคะลูกค้า Oh, hello, there she is. วัสดุที่ทำก็ต่างกันแล้วค่ะ แต่ใช่น้องที่เจอกันครั้งก่อนหรือเปล่าเอ่ยที่จำได้ อยู่หอเดียวกันเหรอคะ ใช่ครับ เราก็เลยมาหาคู่ใหม่สำหรับเข้าหอด้วยกัน อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแนะนำเป็นแบบ Seriously, he doesn't want people to know. And all you do is แต่ว่าคุณภาพก็สูงสม very กันเลยค่ะ unsubtly hint to เพราะว่าน้ำ everyone หนักผู้ชาย2 คน that you're เวลาอยู่ dating. บนเตียงด้วยกัน หลวงครับพี่ซานมาครับพี่ซานอะไร เมื่อวานเราเบี้ยวนัดพี่นะผมเบี้ยวพี่ที่ไหน ก็พี่นัดกับพี่ทองไว้ไม่ใช่หรองั้นถ้าของขวัญไม่ถูกใจก็อย่าว่ากันนะครับผม Tharn really, when he's dating someone, they are his main focus. I like that. He doesn't even tend to think about other people in that way. รู้แล้วดิ
He's trying to be nice there and get you something and will treat you. ไปบ้านกูนะ ฮะ ไปบ้านกู มันเกิดกูไง But he's not ready. And you know that. บ้านกูเขารู้ มึงอย่าเพิ่งมาหืดในทาน He's always horny though. ใช่ว่าจะรับคู่ขาลูกชายเขาได้ด้วย Sex buddy. Oh, where's your hand going? กูอยากได้ So that was the end of episode 7. Wasn't a bad episode, wasn't my favourite. It, again, more or less was just TharnType. It felt like the other actors weren't really needed in this story. I mean, Tar's part was just really wasn't needed, if I'm being honest. I think it was just to add, it was just to flesh out the episode, because I don't think they had enough material for the time frame we should have, because this is pretty long. I felt like this was one of the longer episodes. I'm just over Type saying all of these homophobic slurs and the way he acts. I get, obviously, things happen to him, but he's developed so much and then he reverts straight back into that way. And yes, he's feeling guilty the next day, but it doesn't matter. The things he says are not okay. Yes, I get that he doesn't like that side of him. Doesn't mean you should be saying those things. I'm struggling because there are points where he really developed and I really like his character, and then he does that and he just plummets him as one of my least favourite in that moment. I think it's great what they've done for the character because there's ebbs and flows to him, because we see him do that and then we see him being sweet, and I also feel bad for him because I thought he didn't want anyone to know apart from Techno, and Tharn is just more or less telling everyone he can. And I get that he wants to be possessive and he wants everyone to know, but when someone is struggling to understand their sexuality, you forcing them almost by telling people is not okay. So the girl, Fi, I think that's her name, she's not going to be back. That was it. I think she was just in the episodes that she was in. She's done for. I don't know if those boys' roommates are going to turn back up. I really like them. I would prefer them to be in it a lot more. But then their characters are supposed to just be in it for a couple of minutes to make you laugh and kind of highlight that there should be a relationship between them. Techno, he obviously had some great moments at the beginning, but again, he was just there to flesh out the episode. And so Sam is coming into it. So I knew there had to be an ex-boyfriend that was about to come into it. Now we just have to figure out what's going to happen, because Tharn is not interested in anyone but Type. So we know it's not going to be from his side. So now we have to figure out what kind of trouble his ex-boyfriend is going to cause, because it's very obvious from the phone call he was trying to flirt. And they're still in contact after everything that happened. So I imagine they probably fooled around more after dating, even though his age and when they, no. So I think I'm just going to leave it on this episode and say that it was a good episode, but I want to see more, because it's developing the story. There's going to be some sort of conflict, and that's what I'm looking forward to. So thank you for watching, and we're going to be on to episode 8 next time, which means we will be 3/3 of the way through, which is quite shocking how quickly it's gone.